Sabe permission da loi. Tini ke subi loi bandung. State Election Commissioner bai malai phaikha, chini logi tongo chini borom gwnang Romesh Debbarma, chini Tipra Mothani advisor, tei chini Bhaskar Debbarma advocate. Chwng tini bo bai malaimani main karon wngkha ADC ni counting, ekbar lekhanani date hinkhe 17 tarik. 17 tarik o je ADC constituency, je je ADC constituency o vote lekhajaknai, a jaga o counting agent, ADC area ni borok no counting agent wngthung, wngna nangnai hinwi chwng Election Commissioner no saphaikha, chwng bono chithi bo rikha, aboni bagwi khe bo saka nainai o matter o. Hwnkhe chwng omono bono saka jate chini counting ni dino kunu violence wngyawi jate kaham kwrwng khaino chini counting wngnani wngthung, aboni bagwino chwng bo bai malaikha tei bo abono saka borok bo shanti no naio, borok bo peace no naio. Tei chini counting hall o chini candidate bai election agent khoroknwi no ma hapnai, amtwi hai khe chwng chithi rikha. Karon chwng koyekta SDM ni hoite khnakha je khoroksa se ma hapnai, hoito counting agent, hoito election agent, hoito candidate. Kintu chwng to onek election participate khai phaikha, amtwi hai kunu kwrwi, khoroknwi no ma habo. Kintu chair boni bagwi candidate othoba election agent ni bagwi extra chair rimaya phano wng mano, amo bai chini kunu problem kwrwi. Je lai thangmani election o je system o khlaijakha, a system o no khlai di hinwi chwng borokno sakha. Tei chwng violence ni against o chwng jotono chini Maharaj bo sajak, tei chini candidate rok bo jotono no obono sawi tongo je kunu violence ta khai di, jate shanti khai o counting painani wngthung. 16 tarik, 16 tarik charta jagao repoll tongo, abo shanti khaino painani hinwi chwng uansugo. Jodi no tinta jaga, tinta jagao jodi no bohiragoto, hai khe phatarni borok phai disturb khai paiya hwnkhe election shantipurno bhabe no painai. Hambai.